est infime au regard de mon désir. L'entrée de Singapour au petit jour de couleur verte. Le corail des Maldives dans la touffeur de la traversée. Macao à 1h du matin, tout à coup je m'éveille. Il y a que l'eau. Tout cela résonne en moi du fond d'une autre réalité. L'allure nord-africaine de Zanzibar au soleil. Dar es Salaam, la sortie est difficile. Manyunga, Nosibé, verdure de Madagascar. Tempête alentour du Guardafui. Et le cap de Bonne-Espérance, net dans le soleil du matin. Et la ville du Cap, avec la montagne de la table au fond. J'ai voyagé en plus de pays que ceux où j'ai touché. Vu plus de paysages que ceux sur lesquels j'ai posé les yeux. Expérimenté plus de sensations que toutes les sensations que j'ai éprouvées. Car plus j'éprouvais, et plus il me manquait à éprouver. Et toujours la vie m'a meurtri. Toujours elle fut mesquine, et moi, malheureux. À certains moments de la journée, il me souvient de tout cela dans l'épouvante. Je pense à ce qu'il me restera de cette vie fragmentée, de cet apogée, de cette route dans les tourments, de cette automobile au bord du chemin, de ce signal, de cette tranquille turbulence, de sensations contradictoires, de cette transfusion, de cet insubstantiel, de cette convergence diaprée, de cette fièvre au fond de toutes les coupes, de cette angoisse au fond de tous les plaisirs, de cette satiété anticipée à l'anse de toutes les tasses, de cette partie de carte fastidieuse entre le cap de Bonne-Espérance et les Canaries. La vie me donne-t-elle trop ou bien trop peu? Je ne sais si je sens trop ou bien trop peu. Ou bien s'il me manque un scrupule spirituel, un point d'appui sur l'intelligence, une consanguinité avec le mystère des choses, un choc à tous les contacts, du sang sous les coups, un ébranlement sous l'effet des bruits. Ou bien, s'il est à cela une explication plus commode et plus heureuse. Quoi qu'il en soit, mieux valait n'être pas né. Parce que, tout intéressante qu'elle est à chaque instant, la vie finit par faire mal, par donner la nausée, par blesser, par craquer, par donner envie de pousser des cris, de bondir sauvagement parmi les arbres et les oublis, parmi culbutes et absence de lendemain. Et tout cela aurait dû être quelque chose d'autre, plus semblable avec ce que je pense et j'éprouve, avec ce que je pense et j'éprouve, sans que je ne sache même quoi.
Je croise les bras sur la table. Je pose la tête entre les bras. Il faudrait vouloir pleurer, mais je ne sais pas provoquer les larmes. J'ai beau m'efforcer à m'apitoyer sur moi-même, je ne pleure pas. J'ai l'âme lézardée sous l'index ployé qui la touche. Qu'adviendra-t-il de moi? Qu'adviendra-t-il de moi? On a chassé le bouffon du palais à coups de fouet sans raison. On a fait lever le mendiant de la marche où il était tombé. On a battu l'enfant abandonné, on lui a arraché le pain des mains. Oh, douleur du monde immense, où l'action se dérobe, si décadent, si décadent. Je ne suis bien que lorsque j'entends de la musique et encore. Jardin du XVIIIe siècle, avant 89, où êtes-vous? Moi qui n'importe comment voudrais pleurer. Tel un baume qui ne réconforte que par l'idée que c'est un baume. Le soir d'aujourd'hui et de tous les jours, peu à peu, mon automne tombe. On a allumé les lumières. La nuit tombe. La vie se métamorphose. N'importe comment, il faut continuer à vivre. Mon âme brûle, comme si c'était une main physiquement. Je me cogne à tous les passants sur le chemin. Ma propriété de campagne. Dire qu'il est entre toi et moi, moins qu'un train, qu'une diligence, et que la décision de partir, si bien que je reste sur place. Je suis celui qui veut toujours partir, mais qui toujours reste. Jusqu'à la mort physique, il reste. Même s'il part, il reste. Oh. Rends-moi humain, oh. Rends-moi fraternel et empressé. Ce n'est que de façon humanitaire que l'on peut vivre. Ce n'est qu'en aimant les hommes, les actions, la banalité des travaux. Ce n'est qu'ainsi pauvre de moi, et moi qui jamais ne pourrais vivre dans ce style. J'ai tout vu, et de tout je me suis émerveillée. Mais ce tout, ou bien fut dans l'excès, ou bien ne suffit pas, je ne saurais le dire, et j'ai souffert. J'ai vécu toutes les émotions, toutes les pensées, tous les gestes, et il m'en est resté une tristesse, comme si j'avais voulu les vivre sans y parvenir. J'ai aimé et haï comme tout le monde, mais pour tout le monde cela a été normal et instinctif. Et pour moi, ce fut toujours l'exception, le choc, la soupape
Apaise-moi, aide-moi mon être en tes eaux. Affectueuse de l'au-delà, maîtresse du deuil infini, pleurs silencieux du monde, mère suave et antique aux émotions non démonstratives, sœur aînée, vierge et triste aux pensées décousues, fiancée dans l'éternelle attente avec la direction constamment abandonnée de notre destin. Notre incertitude païenne sans foi, notre bouddhisme inerte sans joie, notre pâleur, notre fièvre, notre impatience de faire, notre vie, oh mère, notre vie perdue. Je ne sais pas sentir. Je ne sais pas être humain. Vivre en bonne intelligence au sein de mon âme triste avec les hommes, mes frères sur la terre. Mais je ne sais pas être pratique, quotidien, net. Avoir un poste dans la vie, avoir un destin parmi les hommes, avoir un besoin de me reposer, une raison de me divertir. Pour cette raison, sois-moi maternelle, ô nuit tranquille, toi qui ravis le monde au monde, toi qui es la paix, toi qui n'existes pas, toi qui es l'absence de la lumière, toi qui n'es pas une chose, une essence, une vie. Pénélope, à la toile demain défaite de ton obscurité. Circé, irréel des fébriles, des angoissés sans cause, viens à moi, tends-moi les mains, et sur mon front, sois fraîcheur et soulagement. Toi dont la venue est si douce qu'elle paraît un éloignement, dont le flux et le reflux des ténèbres, quand la lune respire doucement, ont des vagues de tendresse morte, un froid de mer de songe, des brises de paysages irréels pour l'excès de notre angoisse. Toi et ta pâleur, toi plaintive, toi toute liquidité, arôme de mort parmi les fleurs, haleine de fièvre sur les bords, toi reine, toi châtelaine, toi femme pâle, viens. Clairon clair du matin au fond, du demi-cercle froid à l'horizon, clairon tremblant comme des drapeaux vagues, poudre d'or en suspens au fond de la visibilité, chariot qui grince lapidement, vapeur qui siffle, grue qui commence à tourner sensible à mon oreille, tout sèche, écho des intimités dans la joie de vivre. Midinette vouée à un plus grand malheur que le matin qu'elle sent. Ouvrier tuberculeux, touché de l'illusion du bonheur à cette heure inévitablement vitale où le relief des choses est doux, net et sympathique. Où les murs sont frais au contact de la main et où les maisons ouvrent çà et là des rideaux aux yeux blancs. Tout le matin est une colline qui oscille, et tout s'achemine vers leur plaine de lumière,
où les magasins baissent les paupières. Et rumeurs, trafic, charrette, train, auto, moi je sens soleil retentit, vertige de midi aux moulures à vertige, soleil décime et nous de ma vision striée, du tournoiement figé de ma mémoire à sec, et rumeurs, trafic, charrette, train, auto, feuillard, cajot, trolley, boutique, rue, vitrine, jupe, yeux, rapidement, caniveau, charrette, cajot, rue, traversée, promenade, boutiquet, pardon, rue en promenade à travers moi qui me promène à travers la rue en moi. Oh, tout miroir, ces boutiques-ci dans ces boutiques-là, la vitesse des autos à l'envers dans les glaces obliques des vitrines, le sol en l'air rigole, rue, mon passé, rue, frissonne, camion, je ne me souviens pas, rue. Moi, tête baissée au centre de ma conscience de moi. Moi, sans pouvoir trouver une seule sensation à chaque fois. Moi, en arrière et en avant sous mes pieds. Moi, en X, en Y, en Z au creux de mes bras. Rue, à travers mon monocle, en cercle de petits cinématographes. Kaléidoscope en nette courbe irisée. Ivresse de la rue et de tout sentir, voir, entendre en même temps. Battement des tempes au rythme des allées et venues simultanées. Je tourne tous les jours à l'angle de toutes les rues. Et dès que je pense à une chose, eh bien c'est à autre chose que je pense. Je ne me soumets que par atavisme, et il est toujours des raisons d'émigrer pour qui n'est pas haleté. Des terrasses de toutes les villes, de tous les pays, accessibles à l'imagination, j'observe la vie qui passe, sans bouger je la suis, je lui appartiens, sans tirer un geste de ma poche, ni noter ce que j'ai vu pour ensuite faire semblant de l'avoir vu. Dans l'automobile jaune, passe la femme définitive de quelqu'un. Auprès d'elle, je vais à son insu. Sur le premier trottoir, ils se rencontrent par un hasard prémédité. Mais dès avant leur rencontre, j'étais déjà là avec eux. Pas moyen pour eux de m'esquiver, pas moyen que je ne me trouve pas en tout lieu. Mon privilège est un tout, breveté sans garantie de Dieu, mon âme. J'assiste à tout et définitivement. Voilà. Il n'est bijoux de femme qui ne soit acheté par moi ni pour moi. Il n'est intention d'espérer qu'il ne soit mienne de quelque façon. Il n'est résultat de conversation qui ne soit moyen par hasard. Il n'est son de cloche à Lisbonne il y a 30 ans, soirée de théâtre à San Carlos, qui ne soit mien par gentillesse déposée. J'ai été élevée par l'imagination. J'ai toujours cheminé avec elle la main dans la main. J'ai toujours aimé parler, penser, haï dans cette perspective. Et tous mes jours s'encadrent à cette croisée. Et toutes mes heures me paraissent ainsi miennes. Alors, tous les matins sont le matin et la nuit. Alors, toutes les aurores brillent au même endroit à l'infini. Toutes les joies d'oiseaux viennent du même gosier. Tous les tremblements de feuilles sont du même arbre. Et tous ceux qui se lèvent tôt pour aller travailler vont de la même maison par le même chemin à la même usine. Roule, grande boule, fourmiliard de conscience, terre, roule, dans l'espace abstrait, dans la nuit à peine éclairée, roule. Dans ma tête, je sens la vitesse de la vitesse, je sens la vitesse de la vibration de la terre, ouais. Et tous les pays, tous les vivants tournent en moi. Envie centrifuge, fureur d'escalader le ciel jusqu'aux astres, bas à coups redoublés contre les parois internes de